Kles manu ku MC Pika dos Pika. Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha, sota na kel like família. Dja sota kel like, dja kumenta, dja konpartilha, dja dexa kel like família. So ka dexa kel like N ka sa ta konta. Dja dexa kel like, dja kumenta, dja partilha. Nton vamos embora pa vídiu família. Sima dja bu sabe, Pika dos Pika nunka ka ta disepsiona. Senpri ta traze kontiúdu pizadu li pa bo, ba pizadu família. Kel-li bro N ka sa ta speraba bro. Dja N sa ta suspeitaba, má N ka sa ta speraba. Kel-li panha-m di surpreza i panha-m bedju família. I é dos artista txeu konxedu, txeu popular pa tudu ladu, pa tudu kobon ku ladera família. I nu ka sa ta speraba. Dja surjiba rumoris ma es sa ta pegaba kunpanheru, mas es ka benha prova, es ka benha públiku tantu si. Dja es ben públiku, dja es ben mostra. Bu sabe kenha? Bu sabe kenha? Suraya Ramo ku Apolo G, família. Novu notísia ki dja sai, Suraya Ramo ku Apolo G. N ka sabe si é so múzika, ô es sa ta pega kunpanheru, ô es kre pô polémika, algun kuza é otu, família. Mas, manu, kel kara ki ki Suraya Ramo sa ta djobe Apolo G, ki Apolo G sa ta odja Suraya Ramo ku olhar di ken ki sa ta pega kunpanheru, família. É si família, bota txeka un sena, Suraya Rambo ku Apollo G família. I N sabe ma bo sa ta kritikaba mi pamo dja N falaba ma Suraya Ramos ku Apollo G sa ta namoraba. N ntende tudu kuza ta indika ma es dos mes sa ta tinha un rilason. Família es ka ten stadu ta kridita, ma so txi gosi li Suraya Ramos kaba posta un fotu família. Txeka un kusa li família, txeka un kusa li família, dja bu odja. So ki Suraya Ramo ka po nun diskrison familia Mo na petu di Apolo G Apolo G Ave Maria Bistidu o mesmu kor familia O mesmu kor Hii Paixon sta no ar mesmu Paixon sta no ar Nu sai mo ta ben bu ta fla Nah é so múzika Kel ki so múzika ku sa ta pega mo na petu Minha oh so múzika A minha no mi mulher ka dja pikena ka ten ki pega na petu Bota un kus Bo mudjer ki ta pega omi na petu É so pikena di omi E pur isu N ta ta fla-u, Suraya Ramo ku Apolo G ta si pegandu, ta si pegandu. Apolo G, bo, bo, bo ki sa manda, bo skese, skese. Pikena más dizejada di momentu li é di Apolo G. Família, kel-li é notísia ki panha-m di surpreza, panha-m bedju. Suraya Ramo ku Apolo G sa ta pega kunpanheru di verdadi. Ten monti algen ki pensa ma é mintira, mas provas sta li i nu ka sabe rialmenti si es sta ta pega pamodi es insin sta ku intimidadi a mas. Ma pode ser ki é so un videoclip tanbe. Bu sa ntende? Ti ka ten odja kumentariu djes pu klasi ki poi pontu di interogason. Pergunta, Será ki apologia sta ta da Soraya Ramo na na nha fu? Bu sabe, bu sabe família. Família, isu. Mi ta atxa ma es ta forma un dupla fixi, ma es ta forma un kazal fixi. Soraya Ramos senpri ta rende reta na se stilu i mi mi ten algun senas pa Apolo G, o el é fã di Apolo G, o es ku Apolo G es ten, pamodi senpri es ta partilha uns momentu. Mi dja N dura N ta buska algen pa manda-m prova di Soraya Ramos ku Apolo G pa N pô na neti. Wata un kusa gosi li. Suraya Ramo dja ben ku intimidadi dimas ku Apolo G. Será ki es sa ta namora di verdadi? Será ki es so kume kunpanheru kai bua bua la bai ka ben mas? Será ki es sena dja dura ta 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 kusa? Nu ka sabe. Mas rialmenti intimidadi Suraya Ramos ku Apolo G tene di sobra familia. Se múzika ta ser un hit. Si es é un kazal, ben-vindu a mundu di selebridadi, kazal top, dos kantor konhesidu, famozu, talentozu. Ii! Apologia, gosi li é pa aguenta bu ka fika siumentu pamodi Suraya Ramos sabe es sta top, es sta top. I aguenta apologia, aguenta ku marmanju pamodi rapaz ten ki manda DM o ten kuza. Mi ti mi sta la, mi ya manda monti ka risponde-m. Má sta la, bu sa tene kuza mi kunfia má sta la. I brinkadera a parti, i mi nta atxa ma Sudá Rama merese, ma Polu Dji merese, si es sa ta pega kunpanheru ma es merese. I ta fladu ma na pasadu mi es tinha un teretete, ka sabe si amor dja da dja da otra xansi. I si familia, si ten algen ki bu gosta, ki gosta di bo, ki nhos sipara, ki amor ki vida entra na otu oportunidadi, nhos fika djuntu, ok, nhos fika djuntu. I N ta dizeja-s filisidadi i txeu amor i txeu susésu na ses nova kaminhada. É isu família, Apollo G merese, Sura Rama merese, se un múzika ta ser múzika. Di muitu susesu. Pur isu ki ultimus tempu Suraya Ramos sa ta papia di fidju. Será ki Suraya Ramos sta grávida tanbe di Apollo G? Nu ka sabe. Kel-li ta fika purgunta nu ar. Si bu sabe kalker kuza tanbe, bai fofokeru mabungu, kumenta na kumentariu li familia. Kumenta! Si bu sabe algu a mas, manda-m! Manda-m! Pungu MC 28, Pungu Vlogs na Facebook, manda-m! Mi gosta, N ta publika. É isu familia. Nton é isu família. I kuzê ki nu ta disija kel dos artista, dos kazal, dos pisoa apaixonadu, bistidu memu kor, na klima di romansi. Ave Maria! Oxi tudu apaixonadu di Apologita ta da piripaki. Tudu apaixonadu di Surya Ramos ta da piripaki. Tudu mi, tudu apaixonada di Apologí ta da piripaki pamodi kel diklarason li, kel fotu na redi li, dja sa ta, dja sta na pokus minotu, 8 minotu, sa ta konta ku 4 mil like. Wata, wata, wata un kuali. Klima, amor, amor, amor dja vense, amor fara más altu. Bebé, gosi Lulu, gosi Apollo G. Apollo G, so ko vasila nha manu, so ko vasila. Su vasila, é ka Lulu no. Apo Gigi, gosi é Gigi. Gili G, bu ka bali nada Gigi, bu ka bali nada G. Bo ta fika Lulu, bo ta pudu G. Bo ka bali nada G. É si família, Apollo G. So ko pa Suraya Ramo kornu konporta komu un kavaleru i konporta Suraya Ramo tanbe konporta komu un dama tanbe ya konporta komu un dama ya so ka ta polu dji ka polu Apolu dji se po kornu tanbe foi musika tanbe me po kornu ya mas brinkadera a parti i nta dizija filisidadi si realmenti sa ta pia kunpanheru. Nhos mante fixi, nhos forma nhos família, nhos é un kazal bunitu, nhos é un artistas talentozu, ya, nhos fika fixi, kel nhos manda pa un MC pika rus pika, Suraya Ramo dja revela si verdaderu amor, Apollo G. Nha mano, nta fala kuza go, dja dan siumis di bo go, Apollo G, fogo, bo ku dama di kela, Apollo G dja mda un go tanbe, mi ku dama mo Suraya Ramo li tanbe, sin, sin sa ta pega, sin ka fla algen. N ka ta xinti sábi ate E pur isu, Apology Sta bo ka sa ta bo ka sta sábi ate Bo ate pega na sukundida Ka sta sábi Bo ta kre pa algen sabe mo ki sa ta pega Mi sinti un dama sula rama famoza Rika, bunita, talentoza, gostoza Pa N fla algen, pa N ka fla algen ma mi ki sa ta pega dja Na na modi N ten ki ta fla bo ate Mi si mi ka ta pega sula rama dja N publika na mesmu dia É isso família Kel es madu un MC pika dus pika Nhos sabe kual é Nunka ka ta decepciona Acredita ki acontece família Nunka ka bu skese Di dexa kel like di kumenta di partilha Nu sta djuntu Tanbe mas un kuza família Nunka ka bu skese I nunka ka bu disisti di bu sonhu Nunka ka bu skese di undi ki bu ben Sempre acredita Ten monti ki ta tenta po pa baxu Ma ka bu dexa ningen po pa baxu nau Abo é king ma Nu ta vence un dia nos moku Nu sta na luta Ti fin di dia ok. Si Deus tenenu li pamodi te el ten algu grandi pa nos ok é nos. Fui.